arlaalluunniit ullormut takkutigisoq, soormitaava? Aa, ullaarliuk nissitsiaq ataani sisorariarami. Aa, taannaqaaq. Taqussikkutsooriarlutik sisorariarami. Qanoq nuannersartigaa. Nguujuilagivaat? Ii, nguujukasik ilaatigut tappavunga. Nissertarput aasiit pississaaginnarsoq siullerpaajullu. Taanna pequinnaq qaquguuna alliniartukassaq. Taamaattuassaq. Tassa nissi ateqaat. Naa. Allerpiarsinnaanngitsoq. Aa, Kaaka, illinut suliorpit? Aatsaat allanut oqarnianngikkuit. Allanut oqarnavianngilanga, qaa suliorpit? Ilumut. Aatsaat tummarfissaanut sanaakkiga. Aa. Ajornaqaaq sinittarfiit qiianarkujunnermi ingammik naqqa nillerunarnermik nallilerakku sanaanniariga. Torrak. Qanoq nuannaartigissava issujaarsuaq. Ja. Qanoq qujatigissava. Qanoq illimmi? Illit aatsaat allanut oqassanngikkuit aamma. Qanormi aatsaat aamma allanut oqassaaq. Aa. Kukuana qungaseqqutissaanut sanaakkiga. Qujanaqaaq. Aammami taama salatigisoq. Tassami kakkilertajuaannarmat juullimi qungaseqqutissaanut sanaakkiga. Nuakulaarnermik. Immaqa taassuma uanga tunillaalera ilumut ippassaanut tangajornermik, tangajornermik. Nuffaseriartunnguatsiarpunga assut. Kuka immaqa aamma qiulernermigut tassa ittoqittuaannarpoq. Tunavatsa, tunavatsa. Oqatsiuga, oqatsiuga, oqatsiuga. Suu, imaattortussaagut. Kukkutikparma. Kukkutikparma. Qanoq aamma oqassavit allanut isertugaatigut unukua? Taamaattoqarneq ajorpoq. Suu, oqaluppasimi taakkununnga tunniukkumallugit. Suu. Tassa allanut oqarnavianngilagut. Aamma illit allanut oqassanngilatit ilaanni. Pinnguarialersugununa qaniaatsi. Aganorpisi. Ha? Suminngaanneerpit? Ikanngaanniit pinnguaqatigiinniartugut tamatta qaniaatsi. Aa, uanga ullumi kaneerusunngilanga. Inerniaagatta ilaa Kaaka. Suu. Kuka pissaat? Allanut oqassanngilatit. Allanut oqassanngilatit. Taamaattoqarneq ajorpoq. Misilinniaruk. Aa, qanoq aamma. Nuannersorujussuuvoq. Misilinniaruk. Ajunngilarmi, matu, ja. Qanoq ittarpat? Isiginnaariaruk. Ja. Ataatigut nississinnarlugu. Uangarsinnarlugu, uanga. Ja. Ja. Taava. Aallaqqaataani. Ja. Nississinnarlugu. Uangarsinnarlugu. Putuatigoriarlugu. Ja. Nisseqqeriarlugu. Ja. Marluk. Ja. Nisseqqeriarlugu. Uangaqqeriarlugu. Marluk. Ja. Oqattaasumam. Pingasoriarlugu illeriartarlugu. Nissitiilerusuppit? Qa, ualulaq, ualulaq, qa, qa. Aatsitsiokkit. Sukkumanna. Ugguunarsinnarlugu. Ugguuna. Aappi. Taava. Nissut uangariarlugu. Nisseriarlugu. Taava. Imaiseriarlugu. Taava marluk. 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 Aa. Uanga, uanga. Nisseqqeriarlugu. Taava uangaqqeriarlugu. Taava. Marluk. Aamma marluk tamaasa. Ja, uangaqattaariga. Ilikkarikalappaat tassa. Uangaqattaaginnassuuvoq. Tassa. Uumma sukkatserivillugu. Sumana taava. Nisseqqissavat. Uangaqqeriarlugu taava marluk ila. Aappi. Kisianni unarsua uninngasoortarami. Uninngasoortuaannaavikkami. Taava nisseqqeriarlugu. Uangaqqeriarlugu. Marluk. Ta. Aa. Ta. Ta, ta, ta. Aija, unalu. Aappi. Ja. Torrak, nagut nuussilaarlu. Aamma sukkussumaarukkuuna. Aap. Una ima iseqqaariarlugu, ima uangaqqaariarlugu. Taava. Unersuaq sooruna avungaaltuinnartoq, ha? Iluamik tigumiorpaa. Ja. Taava. Uangaala. Ataatigut. Ja, ukkuuna. Taava. Taava uangarluannissuaq ila. Taava, aamma. Nissi, utaqqikatappugut. Qaniat, maniinnassuut. Aligu aallertoq. Maniinnassuut. Aa, iserniaritsi. Kamillalaartoq. Nissisuut. Uangartunga. Sulerivisi. Nissiaasunga uangartunga. Nuersaasuununa, uu. Nissisuit. Nissigu nissiaasoq. Nissi nissiaasoq. Takussavat, takussavat. Nissi nissiaasoq. Oqattasaviuk? Qa, qa. Aa, ima iseriarlugu, uunga qummukarteriarlugu, uunga ammukarteriarlugu, taava uangalaariarlugu. Uangalaariarlugu, taava utertinnissavat. Uangariarlugu. Tassa siaam tusaramiuk, tassa atertaarima. Taava. Taava una. Nivi illimmi sulerivit? Nuersaasunga. Aap, tassa taamatut. Takussavat. Taava una uangariarlugu. Siguukku. Takussavat. Aa, taamatut. Oqattasaviuk, ja. Qaliartiniarisi. Ja. Nuka. Takui. Naamik. Ja. Soormi. Tassa taamatut. Siguukku, putoqqukkukku. Ja. Taava. Uangali. Aa. Imai, imai. Naamik. Naamik. Ja. Naamik, naamik. Ajukku. Naamik, imatut. Takussavat. Taava. Tiki maanga pisillugu. Aa. Uangani allatteriarukku. Una ima isillugu. Taava. Ima iseqqaariarukku. Ja. Tigoriarlugu. Ja, taava. Uunga. Uunga, ja. Uunga. Sukallugu. Aap. Putoqquteriarlugu. Taava ukkuuna. Ja. Taava. Aa, ilaa nalunanngik. Una, taava. Ilaa nusunnarlugu ilaa. Ilaa nusunnassavat. Una, ja, tassa taamatut. Taava aamma una imaattoqqeriarlugu. Ja. Taava tamaasa. Kaa. Ilikkajaqaat. Kaa, kaa, kaa. Nivi uanga taamasilaarina. Nisseqqaarlugu. Uangaqqaarlunga. Naa. Ilumut uangaqqaarlunga. Naa, taama. Ja, ja. Ilikkakataarpiuk? Ilikkar. Ilikkariarpariaasinukka. Ajornaqaat poqornermik. Uffa namminneq aamma sanallaaq. Uu, allan sanallaaq. Uanga, uanga, sanallaaq. Nuersaan. Ilikkalli. Takkukassaq. Vipparam. Oqattalersa, uangali. Kuka, kaka, eqqaamaviuk taanna siorna nuersaq. Aka, illi, ilinngitsoq. Aka, aka, misilikkusukkammi aamma. Titsikassa tujulussuusaanni. Tullerakkit. Taliata illussaanni. Aa, una tigussa. Ukiortaami illua ineriarlugu ukiortaami. Aa, imatut. Nivi. Ukiormat taamaammat. Nivi. Nivi. Ukiutoqqarmat. Nivi. Qanoq ilisaramikkit? Qanoq tigussua? Ja. Tigussua. Tikinnut naamik unerluni. Kakkungajak. Ja. Naamik. Taava. Naamik. Kukasinnaaq nalunngilaq. Suna, suna, una, ingeriaat. Una aappaa uunga putoqqullugu. Nissimilluunniit pikkorinneruvutit. Tassunga. Nissilinninngaanniit pikkorinneruvunga. Aa. Ja. Ja. Uanga, uanga tassa pikkorinnerujuaannarikka. Nissikkiga. Ja, nissi, aamma uanga soorlu tassa tamakku. Aammalu. Nissiaramiuk. Ja. Imatut. Taanna aap, taava ullumi sisoraasnuanni. Ja, sisoraat ila, ila. Aammi. Nissi, nissi uanga ilikkarpara. Uanga oqattalersa. Taku. Taanna sisoraat. Sunaakku taquariassi. Ja. Assi, assi. Taava. Una nissiartoq. Ja. Uanga ila. Uunga ileraarlu. Ja. Taava una katatsik. Aa, katatseqattaaginnassaaq. Naa, katatsinnaagu. Misileqqilaarlu. Katatsinnut imillu peerlugu. Nisseqqaarlugu. Assaa sukkasuunga ila. Katatsittarpoq. Uangali. Qaa, uanga katagartilaarlakka. Aa, aa, aa. Aasiit uanga kitigertilerlakka. Periarlugu. Tassa. Nuannersi. Illaatigut-taariarlugu. Illilla. Qa uanga li ilai. Kaka. Uanga taava misilaarlara. Naamik. Misililaarniarlugu ajunngilaq. Sukkusama. Ingeriarlutit. Aka. Aamma. Aamma. Nuka. Ja, taava. Una misilaarlara. Ja. Taava tigoriarlugu una. Ja. Taava nuersaartartigaa nisseriarlugu. Ja. Ja, isiginnaarniaruk. Taava. Takuinnarlugu tigoqqissuaa. Uanga, uanga, taasiarikkatassimava. Taamatuunngitsoq nissi tassuunaanngitsoq ugguuna. Misilaarlara. Aatsaanun nissi misilileraat. Uunga, uunga pillusi. Ja. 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 Qasuungamallaanngitsumik. Ja, qanoruna. Sukassimasupiluttuakkit ila. Nisseriarlugu. Sukkumana. Unaanngitsoq ila. Ja. Nisseriarlugu, illeriarlugu. Taamatut peertassanngilaq, ima illu peertassavat taava sukangamallaassanngilaq. Ataasinngooq. Taava. Imannak. Nisseqqeriarlugu pulutullianut. Tikinni una toortarlugu. Taava sukangamallaassanngilaq. Taava nisseqqeriarlugu sinneri marluk. Ataasiinnanngortillugu. Misilaarlara. Ni ila uanga. Aamma imattuussavara. Naassaaleraluarpoq. Tassami nissi inaaleraluaramiuk. Siullermik. Inaaleraluaramiuk. Ima ilikkaarnikuuakka. Naa, titsi. Anigami. Naa. Aajuna, isi. Una nisseqqarlugu. Muujuguna. Una ingitsikkakku. Uanga qangainnalu. Ilikkakataarpiuk aamma. Qangainnalu. Ata, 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 ata. Utumut. Taava. Taava nissinniarata. Una. Aap, ataatigut, ataatigut. Aap. Taava, taava, nissiaasartoq. Taava nisseqqeriarlugu una. Una. Nuersaasartoq. Ataatigut. Ataatigut, aap. Kia ilinniartikkamisi imit nuersaaneq. Taava taakku siulliit marluk. Imaattoq. Uku. Ila nuannerunaq, ila. Uku. Kaaka, qangalili. Ila kaaka. Sunaana? Qangalili ila ilinniartikkamisi. Pingasoorarlugu. Ataasiinnanngortarpoq. Uanga nuersagara. Misilaarniarik. Ila taava. Uanga na. Nisseriarlugu ataasiinnanngortarpoq. Una. Aap. Una sukalaarpoq. Taava. Kaangiaqqamik taava pissaaq. Aa, sukalaarpoq. Taava aamma. Taava aamma. Ataasiinnanngortarpoq. Tassa ataasiinnanngortarpoq. Aa, uanga. Illimmiuna tiuakku tassanngaanniit. Aa, uanga taanna, uanga taanna attaannguatsiliarigaluarakku. Sukaraarpoq. Una ila. Taava nisseriarlugu. Ataatigut. Taava. Taamatut nusuinnartarnagu, taamaalisarlugu. Marluk. Jaun titsi. Ha? Titsi sumungarami. Titsi. Taava. Nå. Nisseqqeriarlugu ila. Nå. Alakkarniarsiuk. Immaqa aasiit arlaannukarpallappoq. Immaqa illuikkaminukarpoq. Alakkarniarsiuk. Uanga ujapallaannissamut ila. Ja. Ila uanga ujapallaannissamut ila. Ja. Nissi takuss. Ilikkarpa. Takuss. Juullilerma, amerama, qilanaarpoq nissi tamarmi. Juullilerma, amerama, qilanaarpoq nissi tamarmi. Igalaali ikittarput naneruutit qaammarimassuk. Igalaali ikittarput naneruutit qaammarimassuk. Unnulerma, taarsererma, illalerput nissi tamarmi. Unnulerma, taarsererma,